Enggak, itu kok goyang-goyang sendiri. Ini turun teman, turun ke bawah ke jurang nih. Itu daun udah berhenti. Tadi goyang-goyang itu daun. Mungkin anginnya di bawah teman-teman.
Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Sugeng Dalu. Ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Sugeng Dalu. Mugi ora ayu sagung dumadi kecemen. Oke, baik teman-teman, untuk malam ini saya berada di sebuah hutan. Saya dapat rekomendasi dari teman saya untuk bermalam di sebuah hutan. Mungkin ini udah termasuk hutan bambu juga, teman-teman. Tapi sayangnya teman saya itu tidak memberitahukan tentang histori lokasi ini, teman-teman. Jadi saya mohon maaf ya, mungkin saya nggak akan menceritakan tentang histori lokasi ini. Perlu saya sampaikan, tadi itu cuaca itu hujan ya teman-teman, hujan deras. Cuman itu dari tadi saya itu agak bau, kayak aroma bau-bau nggak enak ya teman-teman. Mungkin sama seperti halnya bau-bau mantan ya teman-teman, agak kurang begitu enak, seperti bau apa itu, bau singkong rebus, tapi singkong rebusnya itu agak bau asap-asap itu loh teman-teman. Pokoknya nggak enak banget. Sayangnya saya nggak tahu histori sebelumnya untuk lokasi hutan ini teman-teman. Yang saya khawatirkan itu ada orang yang ngikutin saya teman-teman. Seperti tadi yang saya bilang itu, ada suara-suara yang dari awal saya masuk itu udah ada suara-suara aneh teman-teman. Dan jujur saya belum survei lokasi ini sebelumnya ya teman-teman. Untuk lokasi ini itu antara kota Purwakarta dengan kota Bandung Barat, perbatasan teman-teman.
teman saya itu merekomendasikan supaya saya bermalam di lokasi hutan bambu ini, teman-teman. Air netes. Tapi semoga aja aman ya teman-teman. Istirahat di sini, terus mungkin nanti malam kisaran jam 2 atau jam berapa nanti saya akan masak untuk menu makan sahur malam ini, teman-teman. Dengar gak? Halo. Halo. Siapa? Jangkrik, jangan-jangan saya dikerjain lagi nih. Hoi. Mungkin kalau saya tahu histori sebelumnya, saya mungkin nggak begitu khawatir ya teman-teman. Oke baik, untuk airnya udah mateng, saya mau bikin kopi dulu ya teman-teman. Oke cuman. Oke baik teman-teman, seperti biasa mari kita minum kopi dulu ya teman-teman. Teman-teman ambil minumnya, kita minum sama-sama ya dalam lokasi yang berbeda teman-teman. Mari teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Untuk saat ini jam berapa? Waktu saat ini adalah pukul 1.37. Oke baik teman-teman, untuk saat ini udah jam setengah 2 ya. Mungkin saya akan istirahat sebentar aja di dalam tenda. Nanti setelah itu kita coba eksplor lokasi daerah sini teman-teman. Semoga aja aman. Ini untuk kamera saya tinggal satu, penerangan di sini sama di belakang tenda teman-teman. Karena dari tadi benar-benar aroma nggak enak banget teman-teman. Ada aroma yang nggak enak. Mungkin saya akan di dalam tenda aja, kita tutup pintu tendanya teman-teman. Kece men. Oke baik teman-teman, saya akan istirahat dulu ya teman-teman. Semoga aja bisa tidur. Nah ini kalau di dalam tenda, aroma bau yang nggak enak itu nggak begitu tercium teman-teman. Tapi kalau di luar, ampun. Oke, saya istirahat dulu ya teman-teman. Oke cuman.
Oke baik, biar saya explore aja teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Batu ini. Suara apa ya? Halo. Tuh, ya. Sumbernya dari sini. Hewan buas nggak ada lah di sini. Di situ jurang teman-teman. Rumput bambu semua ini. Saya yakin di sini itu ada historinya teman-teman, ada kisah kelamnya. Cuman teman saya itu nggak memberitahukan ke saya. Dari tadi itu seperti ada suara orang jalan ya. Di daun teman tersendiri itu. Hai, halo. Suaranya di atas teman-teman. Suara tapi saya nggak bisa lewat sini. Coba ke atas. Lewat jalan tadi teman-teman. Suaranya dari atas. Hei, halo. Assalamualaikum. Siapa ya? Habis hujan teman-teman, jalannya licin. Astagfirullah, astagfirullah. Hei, halo. Kok kayak ada goyang nih? Udah saya, tapi nggak gerak. Ya, kamera biar stabil. Oke, biar stabil dulu. Takutnya hilang. Suara apa ya? Pohon aren teman-teman. Pohon aren. Kecil. Rumput bambu.
kabut teman-teman, kondisinya kabut. Memang untuk lokasi Bandung, daerah Bandung itu daerah dingin teman-teman. Ya mungkin saat ini tuh jam 2-an kurang lebih, jam 2 pagi. Mungkin untuk lokasi daerah sini itu kalau jam-jam segini itu kabutnya turun ini teman-teman. Karena Bandung memang terkenal daerah dingin. Apa ya, kelelawar apa ya? Bismillahirrahmanirrahim. Naik dulu ya. Ini kayak apa? Kubangan babi di sini. Gerak sendiri. Halo. Kabut teman-teman. Aduh, tuh suara apa ya? Kabut teman-teman. Di sini memang naik, medannya naik ini teman-teman. Di sana ada jalan masuk sana, nggak tahu kemana. Ini seperti jalan setapak ini teman-teman. Itu masuk ke sana. Saya jadi bingung ini. Ini masuk ke hutannya itu yang sana, apa yang ke sana? Ini rumput semak belukar ya, tinggi-tinggi sekali teman-teman. Oke, baik. Tinggal saya turun aja lah. Burung. Gak apa-apa kalau burung. Halo. Ada yang mau keluar? Halo. Oke, baik. Saya turun aja. Sebenarnya kalau ada yang ngasih tahu untuk histori lokasi ini, kece banget sebenarnya. Ini jalan ini naik ke atas teman-teman. Nah, di sini rumpun bambu juga. Ini rumput bambu. Terus di sini ada pohon aren, tapi kondisinya sini jurang teman-teman. Itu turun ke bawah sana, jurang. Tuh senternya redup ya.
itu jurang itu tanah turun ke bawah. Apa itu? Ini lihat nggak itu kok goyang-goyang sendiri. Ini turun teman-teman, turun ke bawah ke jurang nih. Itu daun udah berhenti, tadi goyang-goyang tuh daun, mungkin anginnya di bawah teman-teman. Loh, gak ada apa-apa kok. Saya kok jadi halu ya? Gak ada yang berdiri di sini. Jadi halu. Assalamualaikum. Abu semua. Tuh. Gerak sendiri itu. Gerak sendiri. Lihat nggak teman-teman? Daun sagu, daun arennya itu. Tuh, goyang sendiri kan? Tuh. Tuh goyang teman-teman. Asik. Ada 3 biji tuh goyang sendiri teman-teman. Halo. Asik. Goyang terus itu teman-teman. Tiga daun itu. Ya enggak? Pegel lah. Biarin aja goyang-goyang sana. Dikirain mau ngeliatin terus apa? Bodoh amat. Intip sekali lagi. Oke, baik. Mungkin untuk eksplor lokasi camp saya malam ini sampai di sini dulu ya teman-teman. Untuk saat ini udah jam 2 lewat. Mungkin saya akan masak dulu untuk makan sahur teman-teman. Seru tempat ini, seru banget teman-teman. Mungkin aslinya lokasi ini itu ada histori ya, atau mungkin kisah kelamnya teman-teman. Cuman sengaja itu teman saya nggak mau menceritakan ke saya. Atau mungkin ini hutan buangan di Demit apa ya? Demit. Terus apa itu? Halo. Sumpah saya merinding. Belakangnya aneh belakangnya. Oke, baik. Saya lanjut masak aja teman. Oke, baik teman-teman. Mungkin saya akan masak untuk menu makan sahur ya teman-teman. Untuk saat ini itu udah jam 02.24 ya teman-teman. Saya rasa udah cukup untuk membuat menu makan malam teman-teman.
kosong lagi. Oh itu suara dari kejauhan, mungkin dari masjid ya teman-teman. Bilang sahur gitu. Sengaja saya nggak masak di dalam tenda ya teman-teman, karena jujur waktu itu saya masak di dalam itu panas sekali teman-teman. Perlu saya sampaikan ini untuk bau aroma yang nggak enak itu udah hilang ya teman-teman, udah nggak ada lagi. Kita bisa makan sahur sama-sama ya teman-teman. Seperti biasa, mari kita makan sahur. Teman-teman ambil menu makan malamnya. Kita makan dalam waktu yang sama, tapi dalam lokasi yang berbeda teman-teman. Oke, mari teman-teman, semoga apa yang kita makan itu menjadi suatu keberkahan ya teman-teman. Mari teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Mungkin saya skip dulu teman-teman. Saya akan melanjutkan makan sahurnya. Ini itu udah jam 02:55 ya teman-teman. Hampir jam 3. Untuk makan sahur saya udah selesai. Mungkin nanti saya tunggu waktu atau mungkin mendekati subuh. Saya masih di lokasi ini ya teman-teman. Karena saya udah janjian dengan teman saya. Nanti kisaran menjelang subuh dia akan telepon terus jemput saya di dekat jalan pintu masuk hutan ini teman-teman. Oke, baik teman-teman, kiranya sampai di sini dulu vlog camping saya di lokasi ini teman-teman. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai. Tak ketinggalan pula mohon dukungannya supaya channel ini bisa berkembang. Dan yang belum subscribe, tekan tombol subscribe-nya, lalu like dan share. Semoga video-video ini dapat menghibur teman-teman sekalian. Mohon dimaafkan jika terdapat salah dalam tutur kata. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu, sakum tumeti. Kecimen.